Bonzour tou dimoun. Kouma zot kone, lang kreol finn rant dan HSC sa lane la, ek anmemtan, Liniversite Moris pe lans enn BA Creole Studies. Si to'nn gagn minimum enn C dan ninport ki lang ki to'nn fer dan HSC e ki to interese metriz lang kreol, sa kour la inn fer pou twa. Dan sa kour la, zot pou devlop bann konpetans lor kreol ekri, oral, ek ankor plis enn metriz aprofondi lor literatir kreol. Zot osi pou aprann sosiolingwistik, lingwistik, langaz ek kiltir. San konte, aprann plis lor tradiksion, etid media ek teat. Donk, par rapor ek BA Creole Studies, bann job prospect ki ena, donk li parey kouma tou lezot lang. Donk, ena lansegnman, ena zournalism, ena tradiksion ek ena kominikasion. Si to interese pou gagn plis detay, pa ezite konsilte sit UoM pou gagn plis informasion. Pa bliye, dat limit pou inskripsion le 28 fevriye 2025.